Ok guys, hoy tenemos un problema un poco grave, ya que la camioneta que se maneja para toda la familia, esta no es de un cliente, esta es de nuestra propiedad, de ir manejando, se prende la luz de la check engine, empieza a flashear, parpadear, y viene acompañada con la luz de traction control, la de un carrito en el tablero que se dibuja que se está deslizando. Entonces, al encender la luz y apagarse simultáneamente, ¿qué me da a entender a mí eso? Que hay un random misfire severo. ¿Qué es un random misfire severo o un misfire severo? Es de que está continuamente, desde que se detectó hasta que el coche se apagó la luz, no deja de flashear, de parpadear, pues. Entonces, como pudimos, nos la trajimos aquí a la casa, ya estamos aquí en el garage. Yo ya tengo el escáner conectado, así que voy a hacer uso del mismo y vamos a escanear esta camioneta. Es una 2007 Cadillac Escalade. Y pues bueno, ahorita nomás le tengo quitado el puro cobertor del motor, no se le ha hecho nada más. Y pues vamos a ver qué nos dice acá el Snap-on Verus. Vamos a ver de qué. Tenemos aquí todos los sistemas, motor, transmisión, antila, etcétera, etcétera. Vamos a irnos hacia el motor, puesto que la luz de la chequeña fue la que inició. Ponemos aquí Codes Menu, Display Codes, Data Display o DTC Display, me habían dicho, DTC o Diagnostic Trouble Code Display, simplemente lista de códigos. Y nos da el Engine Misfire Detected, ¿verdad? Entonces, tenemos este código P0300, ¿ok? Así que nosotros vamos a indagar este misfire, pero P0300 significa que la computadora ha detectado más de un cilindro que tiene una falla. Así que, ¿cómo diagnosticar en qué cilindro se detectó la falla? Chequen esto. Yo me voy a regresar aquí al main menu del motor y me voy a ir donde dice Data Display. Aquí. En Data Display nos vamos a dirigir hacia Misfire Data. ¿Qué significa esto? Que son los cilindros que están fallando en tiempo real y lo que la computer ha grabado de los que ha fallado. Ha grabado un récord de cuántas veces ha fallado dicho cilindro o dichos cilindros en este vehículo. Vamos a darle Misfire Data y nos va a dar un menú muy amplio. Y aquí tenemos rápidamente, chequen, Misfire History. En el cilindro 8 tenemos 17.368 fallas. Lo acompaña cilindro 7, 1811. El del Misfire prácticamente viene siendo el número 8. ¿Por qué este? Porque al desbalancearse este descompensa al número 7, ya que el orden de encendido va 2, 4, 6 y 8. Y en el otro va 1, 3, 5 y 7. Así que este es el cilindro que nosotros tenemos que revisar. Este de aquí. Yo me enfocaría más en este. Pero la pregunta surge, ¿por qué la computadora no me dijo Misfire en el cilindro 8? Bueno, porque hay más de un cilindro que está fallando. El 6 tiene fallas. El 2 tiene fallas. El 5 tiene fallas. El 3 tiene fallas. El 7 tiene fallas. Pero el que está más mortal es este de aquí. ¿Ok? Este de aquí está más mortal. Con 17.368 fallas. Así que tenemos eso. Bueno, una vez que entendemos eso de los misfires, yo voy a seleccionar únicamente aquí donde dice Custom. Voy a seleccionar únicamente cilindro 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 y 8. Los voy a seleccionar en forma de gráficas. Todos tienen que estar así en ceros, miren. Todos los cilindros tienen que estar en cero, todos. Eso significa que el motor está en perfectas condiciones. Yo lo voy a echar a andar y ustedes enfóquense aquí en la pantalla para que vean qué cilindro es el que está fallando. Chequen, aquí tengo el 1, el 2, 3, 4, 5, 6, 7 y 8.
Ok, así que voy a echar a andar esta camioneta. Y otra cosa que se me olvida comentarles, para encenderla cuesta mucho trabajo. Hay veces no enciende para nada, otras veces le cuesta trabajo, así que ahorita no sé si inclusive vaya a encender. Vamos a probar. Ok, primer intento. Segundo intento, guys. Voy a tener que presionar el acelerador un poco para mantener esto encendido. Ahí está, señores. Chequen el número 7 con el número 8. Estos dos. Miren el comportamiento también de la camioneta, cómo está el motor. Entonces, ¿qué es lo que ocasiona el fire, señores? Voy a apagarlo. ¿Qué es lo que ocasiona un misfire? Tenemos aquí que el 7 y el 8 son los que son los misfire que están haciéndose notar demasiado, pero como vimos en el historial, el 8 es el principal. No sé si estén trabajando estos en conjunto con la falla o la descompensación de este viaje del cilindro, ese ascendente o descendente, afecte al cilindro número 7. Así que, ¿qué es un misfire, señores? Simplemente es una combustión que no se completó. ¿Qué es una combustión incompleta? Ya sea falta de aire, ya sea falta de chispa, ya sea compresión, y puede suscitarse muchas demás cosas, por ejemplo vacuum leaks, exhaust leaks, timing change, crank sensor, tone wheel, que viene siendo se le puede llamar el engrane donde va a estar leyendo el crankshaft, camshaft, y hay muchas cosas. Entonces nosotros tenemos que guiarnos a la vieja escuela. ¿Qué es la vieja escuela? Vamos a iniciar por revisión de chispa, pero para ver si hay una buena chispa primero tengo que ver, bueno, no es necesario verlo primero, pero simplemente basta. Ustedes pueden quitar la bobina del 8, pasarla a otro cilindro para ver si hay cambios. Eso es para descartar rápidamente la bobina. Así que yo voy a mover la bobina, chequen. Voy a mover ahorita la bobina 8 y la voy a mandar al cilindro número 1. ¿Ok? Así que voy a hacer eso yo, señores. Son dos tornillitos 10, se mueven de posición y con eso ahorita nos damos bien servido nada más para saber si el problema es bobina o no es bobina. Así que vamos a hacer eso, guys. Bueno, guys, se acaba de cambiar ahorita la bobina de lugar. El orden de encendido inicia aquí en el lado del pasajero. Viene siendo el 2, 4, 6 y 8. Entonces, las dos bobinas, supuestamente lo que estamos imaginando, las dos bobinas que probablemente sean las defectuosas, va a ser la 8 y la 7. Pero la que tuvo más misfires fue la número 8, la que está, la última de hasta atrás, del lado del pasajero. La pusimos, la última la pusimos acá enfrente. Ok, estoy haciendo esto un poco rápido porque simplemente es quitar estos dos tornillos y moverla de posición. Si ven cómo esta está un poco más limpia que las demás, pues porque estamos cambiando esta, la pusimos allá en la 8 y la 8 la mandamos aquí en la 1. Así que voy a echarlo a andar de nueva cuenta para ver si mi problema es bobina, si mi problema no es bobina. Así de rápido, simplemente intercambiándolas, ya que este sistema te da esa oportunidad de hacer esa prueba rápida, clara y 100% segura. Así que
Vamos a hacer eso, guys. Ok, guys, ya quedaron aquí otra vez en cero los misfires. So, enfóquense en 8 y número 1, aquí. 8 y 1, estos dos, para ver si mi problema cambió o no cambió. Así que vamos a dar ignición aquí, a dar marcha, para ver si se soluciona nuestra duda. Bueno, guys, como ustedes alcanzan aquí a notar, el 8 sigue siendo el del problema. El 1 no tiene absolutamente nada que ver. No hay nada ahí. Así que, bueno, por el momento descartamos posibilidad de bobina. Ojo, no se ha chequeado si hay chispa. No hemos revisado si realmente existe un buen salto de chispa o una buena chispa. Entonces, para eso voy a retirar el cable de la bobina para ver si hay ese salto de chispa. Porque si no hay salto de chispa, entonces tenemos que revisar tierra, voltaje, señal de computadora y su alambrado normal. Porque es una bobina de 4 cables y tenemos que revisar cada uno de esos cables que pudiesen estar alguna de las señales perdidas. Así que me voy a disponer ahorita a quitar ese cable de la bobina y vamos a hacer eso. Ok, guys, nosotros ya estamos aquí a punto de quitar el cable, pero no quiero decir que esta sea la falla, pero la estamos relacionando ahorita. Este cable de la bujía está flojo, no está suelto, está flojo, y nosotros nomás cambiamos la pura bobina, cosa que no jalamos ni el cable, y no me había dado cuenta hasta que me bajé aquí abajo, porque no puedo meter la mano ahí arriba ya que está muy caliente. Y ando haciendo aquí una lucha de sacarla por abajo, este pedazo de cable, para ver si hay chispa. Así que voy a quitar este cable, pero está flojo. Este cable está flojo. Bueno, lo voy a quitar y lo voy a inspeccionar, guys, por si este sea nuestro problema de aquí. Este cable está muy flojo este de aquí. Así que vamos a hacer esto, señores. Bueno, guys, aquí está el cable. No se ve indicio de algún desperdicio de chispa por aquí o el cable craqueado. El cable se ve sólido, se ve bien. No hay nada que lo dilate. Ya lo estoy revisando de aquí del centro, guys. Si no se ve nada quemado, nada que me dé algún indicio de que sea mi problema. Ahora lo que voy a hacer un movimiento, pero directamente allá en la bujía, para ver si no está floja la bujía, ya que el cable, pues yo siento que hasta ahorita pues pudiese ser, ya que no estaba muy metido como debe de estar este cable, está pues, por encima. No sé desde qué tiempo está ese cable flojo, o se aflojaría, no lo sé. Así que bueno, yo voy a revisar, me voy a meter ahí abajo del coche y voy a revisar esa bujía si no está floja, porque está floja hay que apretarla, hay que apretar bien este cable para ver si nuestro problema se soluciona, ¿ok? Entonces, vamos a hacer eso, guys. Ok, señores, estoy usando este tipo de desarmador que es para quitar seguros. Estoy usando aquí la horquilla del mismo para mover la bujía para ver si está floja. Y pues no está floja, está bien insertada, no tiene juego axial, no tiene nada. Así que voy a disponerme ahora a revisar eso de la chispa antes de que ponga bien el cable, para de una vez asegurarme que en ese circuito del número 8 haya una buena chispa. Porque se cambió la bobina, sigue la misma falla ahí, encontramos el cable flojo de la bujía y vamos a sospechar que eso es el problema.
Así que yo voy a revisar primero chispa por fuera, que haya un buen salto de chispa para posteriormente pues proseguir con el diagnóstico. Así que guys, acompáñenme y ya saben, vamos a hacer eso. Ok guys, para revisar si hay una buena chispa estoy usando una Test-Lite a tierra. La Test-Lite tiene dos puntas, una donde va a estar un caimán o un ligator, como le conozcan, y la otra pues simplemente es una punta que es para identificar si hay tierra o hay corriente. Entonces esa punta yo la voy a poner en el cable de la bujía para ver si hay salto de chispa, y la chispa obviamente se aterriza al punto más rápido a tierra. Aquí se alcanza a observar que ya está a tierra el caimán, y la punta de la Test-Lite se va también a notar acá. Así que yo voy a quitar esta luz, espero y ojalá y el movimiento no la saque de su posición para que no se caiga y veamos el salto de la chispa. Lo que queremos nada más es que haya chispa, guys. No me voy a tardar mucho en revisar eso, más que aunque salte la chispa, con eso me doy por bien servido para pasar al siguiente paso. Así que vamos a darle. Hubo salto, guys, hubo 2-3 chispazos fuertes. Sí, obviamente se está moviendo aquí esto, pero sí hubo salto de chispa. No sé si lo alcanzó a agarrar la cámara, pero de que sí hubo salto de chispa. Enfócate aquí, Josira. Sí, sí. ¿Estás ahí? A ver, dale otra vez. Sí. Ok, tenemos chispa. Eso me da a entender que probablemente nuestro problema haya sido ese cable, nada más. Así que yo voy a poner el cable en su lugar. No quiero decir que con eso se va a solucionar, pero es una de las probabilidades más lógicas. Si no es así, pues no hay problema. Seguimos ahora con la revisión, ya sea de compresión, con la revisión ya sea del inyector, de su forma de onda, etcétera, etcétera. Conforme vayamos eliminando partes, se van a ir haciendo menos las posibilidades de qué es exactamente el problema. Así que tenemos entre nosotros muchas opciones por donde empezar. Así que yo voy a conectar ese cable para atrás, lo voy a poner bien lo mejor que se pueda, lo voy a presionar bien y vamos a echarlo a andar otra vez. Si no queda, puedo revisar también que haya pulsación en el inyector, que el inyector sirva, que su forma de onda esté en perfectas condiciones. Y podemos hacer muchas cosas. Así que lo que menos quiero, y estoy cruzando los dos para que no pase que sea algo mecánico, ya sea un lifter, ya sea un push rod, ya sea pues un árbol de levas, anillos, válvulas, empaques, etcétera, etcétera, etcétera. Así que voy a poner ese cable para atrás de la bujía y vemos qué resultado tenemos. Así que vamos a hacer eso. Bueno guys, ya se apretó bien ahí el cable y desafortunadamente pues sigue igual. Ya ni para qué mostrarles, ya lo prendí, sigue exactamente igual. Ya pusimos el cable bien en su lugar y no hay ninguna mejora. Se escucha tipo como si fuese algo mecánico. Se escucha algo un poco rasposo de fierro adentro, asimilando quizás un lifter que no sirva, un lóbulo del árbol de levas, un push rod, un rocket arm, algo se escucha. Antes de llegarle más abajo a lo que vienen siendo componentes ya de la cabeza, voy a chequear rápido la señal del inyector, nada más para descartarlo, porque de que se escucha algo mecánico se escucha. Y ahorita yo nada más voy a chequear eso del inyector. Lo puedo activar directamente con el escáner, pero eso no es suficiente. Yo tengo que ver la forma de onda de esa señal, y para eso tengo que usar mi osciloscopio. Así que voy a preparar mi osciloscopio y me voy a conectar hacia el inyector número 8 para agarrar su señal, señores. Así que vamos a hacer eso, guys. Ok guys, tenemos ya el osciloscopio conectado a lo que viene siendo el inyector número 8. Vamos a darle marcha. Dale, José.
inyector ahí. Déjalo. Ok, señores, señal del inyector tenemos. Ahí nos estamos enfocando a ese inyector número 8. Así que lo que no quería que sucediera parece que está sucediendo. ¿Cuál es el siguiente paso? Bueno, el siguiente paso será pues revisar compresión, guys. Nomás que esta bujía está súper incómoda para quitarla. Y eso sí que va a ser un reto, ya que está en un lugar que pues pocos la quieren visitar. Ok. Así que siguiente paso, guys, revisión de compresión. Ok, señores, tenemos aquí ya el compressor gauge puesto al cilindro número 8. Como se alcanza a observar ahí está marcando 0 de entre, que así como tiene que estar 0 porque no se ha hecho ninguna prueba. Yo lo que hice es quitar el relay de la bomba de combustible, desconectar todas las bobinas. Nada más es por seguridad, señores, para que no haya chispa, que no haya gasolina, que se tienen que quitar todas las bujías, todas, para que haya una buena compresión. Pero yo lo que quiero ver es descartar si mi problema es compresión o es otra índole. Así que mi carnal ya está allá en la camioneta, trepado allá arriba. Y pues, dale, carnal. Ahí cuando quieras, Dale. Ahí estuvo. Ok, señores, lo que más temía, lo que más le huía, lo que no quería hacer, pues este cilindro está totalmente 0 en compresión. Eso significa muchas cosas. Un rocker arm, un push rod, un lifter, maybe una válvula, no lo sabemos, guys. Pero de que no hay compresión, no hay compresión. Guys, ya me agüité. Anyways, tenemos que seguir aquí con esto. Así que como siguiente paso, guys, ya no hay compresión. Ok, ¿qué voy a hacer? Voy a quitar el valve cover para revisar si hay movimiento en las válvulas, pues si hay movimiento. Eso para ver si mi problema va a acabar con un lifter dañado, que estos motores son muy conocidos por tener ese problema de los lifters, que pues se dañan, se quiebran, pierden fuerza. Y es lo que yo sospecho. No estoy seguro, pero para mí que eso va a ser lo más probable, un lifter. Así que, bueno, vamos a descombrar esta parte de aquí y vamos a ver ese movimiento de las válvulas para ver si hay movimiento en las válvulas, en ambas, no nada más en una, que exista en ambas. Y pues bueno, guys, vamos a hacer eso. Seguimos avanzando en este diagnóstico, muchachos. Miren, ahora ya quitamos la tapadera, bobinas, desconectamos inyectores, todo lo posible. Y vamos a ver que se mueva. Esos dos balancines están ahí. Se tienen que mover correctamente. En caso de que no se muevan correctamente, hay una sola cosa. Un lifter dañado completamente. Pero también puede ser una leva del árbol de levas desgastada completamente en el lóbulo. Pero bueno, esperemos que tengamos mucha suerte y que nada más sea el lifter. Si es el lifter, vamos a tener que quitar el intake manifold y poner los lifters completos. Porque por aquí por la cabeza no hay orificio, tenemos que ponerlos por allá adentro, quitando el intake. Vamos a darle el movimiento de marcha. Dale, José.
Ok guys, como ustedes alcanzaron a apreciar, sí hubo movimiento de las válvulas. Se está ahora, pues estamos llegando a una conclusión que quizás no sirva el gauge de la compresión, ya que estaba dando 0. Y pues aquí sí hay movimiento, señores, sí hay movimiento de los árboles de levas, sí hay movimiento de los rocker arms, de los balancines, hay pues aparentemente hay todo, hay chispa. La inyección, simplemente se le chequeó la señal al inyector y hay una buena señal de pulsación. Así que ahora ya me queda esa duda a mí. Un gauge quizás defectuoso, porque aún así, aunque haya movimiento, guys, también puede haber 0 si hay algún anillo quebrado, si hay alguna válvula pues doblada, que lo dudo, algún empaque totalmente dañado. Tenemos que ver ese tipo de cosas. Pero ahorita yo, para salir bien de dudas, quiero medir de nueva cuenta la compresión, y para eso voy a tener que utilizar un gauge nuevo, señores. El gauge que utilicé pues es usado. Vamos a imaginarnos, a suponer que ese es el problema, el gauge que no midió bien. Ahorita yo me dispongo a ir a la tienda y agarro un compressor gauge, un medidor de compresión del motor nuevo, y volvemos a hacer esa prueba. Ok guys, ya se puso otro medidor de la compresión. Se está usando está ahora sí que nuevo de paquete, y sigue dando lo mismo, guys. Es 0, 0, 0 la compresión. Aquí entra ahora sí que el análisis de la situación, ya que los rocker arms se están moviendo, pero no se sabe si están quedando abiertas las válvulas o simplemente no está entrando la compresión suficiente. Tenemos que hacer diferentes pruebas, ya que hay una situación aquí un poco extraña. No hay compresión, hay chispa y gasolina. Así que tenemos que encontrar el por qué no hay compresión. Si puede ser como se mencionó antes, un árbol de levas o los lifters. Así que, para salir de dudas, voy a chequear la compresión de otro pistón, el más fácil que me queda acá enfrente. Voy a chequear la compresión y vamos a ver cuánto es la compresión de un pistón en buen estado. Ok guys, aquí tenemos un cilindro que está trabajando bien, donde no está el misfire. Ya tenemos aquí ya la comprobación de que el gauge no es el del problema. 180 con apenas 5 revoluciones de ese pistón. Así que no tenemos problema con la herramienta. El problema persiste en el cilindro. Es algo mecánico, es algo acerca de la compresión. Tenemos algo ahorita en contra, ya que no cuento a la mano con un compresor de aire. No cuento tampoco a la mano con una herramienta para hacerle la prueba de liqueo de cilindros. Eso es algo difícil para mí. Así que voy a pensar un poco qué vamos a hacer y retomamos la grabación, guys. Ok guys, se está usando una máquina de humo simplemente para hacer una prueba extra. Se sospecha que pudiese ser algo de válvulas mal asentadas, anillos quebrados. Entonces la máquina de humo nos va a permitir, si es que la falla es muy grave, porque 0 de compresión, si tenemos válvulas de escape dañadas, dobladas, quebradas, mal asentadas, pues el humo va a salir por el tubo del escape. Si tenemos válvulas del intake dañadas, quebradas, dobladas o como sea, pues el humo va a salir por aquí el acelerador. Si tenemos los anillos dañados del pistón, pues va a salir por la bayoneta el humo de la máquina que vamos a meter a presión. Así que yo voy a hacer eso y vamos a ver qué resultados da. La máquina aquí me está marcando con con una bolita aquí negra. Cuando está estática, así como está ahorita, que está apagada, eso significa que no hay fugas. Pero si esta bolita empieza a fluctuar,
empieza para arriba y para abajo, eso significa que por algún lado se está escapando la presión que vamos a inyectar. Entonces esta bolita tiene que estar lo más estática. ¿Qué voy a hacer yo? Estoy agarrando una manguera para chequear la compresión. Así como se observa aquí, está la manguera ya insertada en el pistón correspondiente. Ok. Y está la máquina de humo ya lista también ahí para ponerse. Entonces yo la voy a activar, la máquina de humo, para insertarle ese humo. Okay. Ahí como ustedes alcanzan a ver, este humo se va a introducir al pistón. Okay. Si hay fugas grandes, pues nos las va a dejar saber la salida de humo. Esperemos que me aguante este humo. Préndela. Ok. Observa la bolita negra. Una cosa que sí tenemos que estar seguros es que el pistón se encuentre en punto muerto superior en fase de compresión. A eso quiere decir que las válvulas están selladas, el anillo está sellado. O sea que está en compresión, pues no va a haber escape. Si hubiese, pues por aquí tiene que salir por el acelerador, por la PCV valve, o el sistema de enfriamiento tiene que empezar a burbujear, o si no en el escape o bayoneta. ¿Cómo está el fluctuador ahí? Está totalmente abajo. Entonces si hubiese una fuga, chequen cómo se representaría una fuga. Ok, empezaría a subir, y eso me indicaría una fuga grande. Así que esto pues es una prueba más o menos, señores, que estoy tratando de figurar qué es lo que está pasando con esta camioneta. Estoy sospechando que es algo interno, sí, es algo interno, pero muchas veces queremos algo o escuchar algo 100%, es esto. Para llegar a ese punto, señores, tenemos que remover partes, y una de esas partes se va a llamar la cabeza del motor. Así que hasta ese punto aparentemente todo está sellado, y no sé, pero yo sigo insistiendo que pueden ser algo de los push rods, de los lifters. Quizás me equivoque, pero ese es mi pensar hasta ahorita, y hasta que yo no desarme ahí, hasta que yo no empiece a indagar más a fondo, pues no voy a saber exactamente qué es lo que tiene. Entonces muchas veces el cliente quiere, dime exactamente qué es. Señores, si no se empieza a desarmar, no vamos a llegar al punto del problema. Pero ustedes, si lo hacen en sus talleres, obviamente que llega un cliente con ese problema, tienen que cobrar cada paso que vayan dando, porque esto es tiempo invertido en los vehículos, y tienen que cobrar su tiempo ustedes. Así que pues voy a analizar, yo como les digo, estoy analizando esto. No quiero hacer tampoco pruebas de embalde, quiero hacer algo más concreto. Pero ese pistón tiene 0 de compresión, guys. Lo que vimos, que los rocket amps hay movimiento, pues. Entonces puede haber no sé, unos resortes también dañados, no lo sabemos. Tenemos que empezar a irnos quitando todo eso de encima, guys. Así que pues el video va a ir avanzando, vamos a ir grabando más, así que vamos ahorita a analizar qué otro paso podemos hacer para realizarlo. Ok, guys, hemos llegado a una decisión aquí de que se tiene que remover el intake, por la razón de que nosotros buscamos ver tanto el movimiento de las válvulas por dentro, donde se vea, donde está la cabeza, y otra cosa, ver también que no estén flameadas, porque aquí pues no tenemos muchas opciones ya. Así que tendríamos que remover este intake y ver el estado de las válvulas desde los orificios del lado del intake de la cabeza, para que así podamos proseguir. Así que ahorita lo que estamos haciendo es descartando posibles causas para llegar lo más preciso al problema y no estar haciendo cambiadera de partes por cambiar, como por ejemplo que cambiáramos una bobina, cambiáramos la bujía, cambiáramos el cable, hiciéramos cambiadera de cosas. Así que
Vamos a ir a ese paso y aquí mi jefe va a agregar algo más. Hay ocasiones, no, hay ocasiones, casos, mejor dicho, en que el mismo problema lo ocasiona cuando una tapa de biela cae al cárter y no suena el motor. El pistón se queda en una posición en que el cigüeñal, el muñón o muñequilla del cigüeñal no toca absolutamente nada. Pero hay muchas opciones y como dijo Víctor, tendremos que ir paso por paso, no ir adivinando. Si vamos adivinando, entonces ya hubiéramos cambiado una bobina, hubiéramos cambiado un inyector, hubiéramos cambiado los cables, bujías, y no es así. Tenemos que dar un buen diagnóstico yendo paso por paso como hizo él al principio, para llegar exactamente a qué. Ahora, él piensa que las válvulas pueden estar flameadas, es algo, pero no, porque no hay escape, no hay compresión, pero es un 10-15% que puede ser el caso. Pero en ese caso la cosa va a estar dentro del pistón o que esté la tapa de la biela completamente tirada. Vamos a seguirle entonces. Bueno, guys, como se alcanza a observarse el movimiento de la válvula, hubo movimiento de la válvula del intake. Ahora lo que queremos simplemente mirar es la válvula del escape. Y hay nuevas hipótesis aquí, la cual podría ser también el pistón que no se esté moviendo. Hay mucha cosa aquí de dónde agarrar. Nuestro problema es que tiene 0 de compresión, como que si algo estuviera quebrado. Entonces la máquina de humo pues no es una prueba 100% segura. Aquí quedaría hacerle la prueba de liqueo, pero no tenemos esa herramienta a la mano, ni tenemos otras más que se necesitan para hacer otras pruebas. Así que bueno, ya se quitó el intake, ya se hizo la prueba para ver si hay movimiento de esa válvula, se la hubo. Ahora vamos a quitar lo que viene siendo el escape y vamos a ver en qué condiciones se encuentra ahora esa válvula del escape, porque acá no hubo indicios. Y ya estando todo así desarmado el escape con el intake, vamos a ver si se puede quitar el puro escape. Si no, yo pienso que nos vamos a saltar ese paso y ir directamente sobre la cabeza, guys. Pues les digo, ahorita yo no tengo absolutamente nada de herramientas, no tengo nada, todo lo tengo en un storage. No cuento yo con nada, simplemente con lo que estoy trabajando, miren. Y esa cajita de allá. Es todo lo que tengo ahorita a la mano, guys. Ok. Entonces el punto de aquí es que sin herramientas es difícil trabajar, así que estamos haciendo lo mejor que podemos. Ahorita no queremos ni comprar más herramientas, tenemos la herramienta pero está guardada, así que pues le vamos a dar como en la vieja escuela un poco, pero ahí vamos descartando ya elementos. Bueno, guys, se están haciendo más pruebas visuales. En este caso, como les comenté anterior, se iba a quitar el intake, se quitó el plenum que le llaman, la parte de abajo del intake, para hacer una inspección simplemente visual del árbol de levas, del lifter que le pertenece a la válvula de entrada del pistón número 8, que es el que tiene misfire y no tiene nada de compresión. Así que les voy a mostrar cómo luce ese árbol de levas. Ahí mi carnal se va a enfocar en él. Se le dio una vuelta completa para inspeccionarlo, tanto el del escape como el del intake, y no se encontró nada normal. No se encontró nada fuera de lo normal. Aparentemente está bien. Entonces es un caso un poco extraño.
porque pues no tiene compresión y al parecer las válvulas se están moviendo. Pues tendría que haber entrada de aire. El escape también se están moviendo los rocker arms y eso me tiene desconcertado. Así que hasta este punto, señores, no me va a quedar de otra más que remover la cabeza y ver si no está la cabeza craqueada o algo que se haya quebrado, ya que estas cabezas son de aluminio, son muy frágiles, son muy sensibles y pues al menor movimiento en falso pues se dañan. Así que les comentaba al principio del video, parece que les estaba comentando que se iba manejando la camioneta, se llega a un stop de repente. Estamos en aero, las 600 RPMs aproximadamente, y de repente empezó a temblar de la nada. Y bueno, la luz empezó a destellar on and off. Y hasta ahorita estas son las consecuencias de ese pequeño temblorcito. Así que el pistón 8 es el afectado, cero compresión, cuando en otro demuestra para probar si era el gauge de la compresión del motor estaba mal, pues me dio 180. Así que pues bueno, guys, se tiene que llegar a las instancias de quitar esta cabeza, porque así pues tenemos muchas dudas. Y si no se empieza a quitar componentes, pues no se va a llegar a la conclusión y mucho menos se va a llegar a la reparación. Muchas veces se tiene que hacer esto. Tenemos que remover para seguir haciendo pruebas, para seguir descartando componentes. Entonces al quitarse la cabeza, pues vamos a mandarla al machine shop, hacerle una prueba de presión para ver si no está quebrada. Los asientos, hacerle una inspección visual también al pistón, que no se mueva a los lados, que no esté agujerado, qué sé yo. Vamos a hacer muchas cosas ahí con simplemente hacer una inspección visual. Así que pues bueno, se metió pues la cámara para ver las válvulas así de reojo nada más, y pues están bien, aparentemente se ven bien, todo está dentro de lo normal, pero no vamos a descartar nada hasta no quitar la cabeza, guys. Así que pues bueno, este trabajo así es. Muchas veces el cliente no lo entiende y pues hay que explicarle, hay que llamarlo para que vea lo que para que vea lo que se está haciendo en el taller, y tampoco no piense que el taller todo el tiempo le va a robar y que le va a robar. Que hay talleres honestos, hay talleres pues no tan honestos, y pues está difícil saber cuál sí y cuál no. Así que confíen en su mecánico, es lo único que les queda a ustedes, confiar. Y pues bueno, pidan que les muestre lo que él está haciendo para que ustedes también corroboren que sí les va a cobrar lo que se está llevando a cabo. Esto pues es una camioneta de aquí de la familia, pues no es un trabajo de un cliente, sino yo lo hubiera llamado y hey, ¿sabes qué? Mira, ven a ver, ya vamos hasta este punto, ¿quieres que le sigamos avanzando? ¿Quieres parar el trabajo aquí? O hay clientes que se desesperan, ¿sabes qué? Yo ya no le voy a meter ni un quinto más, cámbiame el motor completo. Pero entonces yo me pregunto, ¿para qué estudié? Ya si sale más caro la reparación que un motor usado, pues entonces el cliente tiene opciones. Entonces en este caso no hay clientes, somos nosotros mismos. Nosotros vamos a tomar una decisión de reparar lo más que se pueda reparar. Y como les vuelvo a repetir, si te sale una reparación en $2,000, $3,000, $4,000 y te sale un motor usado en $600, $700, pues, ¿quién no opta por un motor usado? Pero hay que evitarlo, hay que evitar al 100%. A ver, jefe, ¿por qué no es bueno comprar un motor usado y 1000 veces es mejor repararlo? Como instructor, ¿qué opinión nos das acerca de eso? ¿Tiene usted un vehículo? ¿Tiene usted un vehículo 2008, 2010, 2014, etcétera, etcétera, etcétera? Y su vehículo tiene aproximadamente 100 a 150 mil millas. Usted tiene que comprar otro motor del mismo año. Lógico es que viene con el mismo millaje. El vendedor del junkyard le dice, es un motor con muy pocas millas. ¿Hay alguna carta notariada Que certifique. que certifique que esas son las reales, las millas reales, las que les dice el vendedor? No la hay. Entonces, como no la hay, entonces, ¿qué va a pasar? Ustedes dicen al cliente, ok, consigue tú el motor. Y yo no lo puedo conseguir, no tengo tiempo, no puedo salir del shop. ¿Por qué? Porque si el dueño del taller consigue
consigue el motor, el dueño del taller es el responsable de dar la garantía o de negociar la garantía con el vendedor del yonque. ¿Y qué va a pasar? ¿Quién va a pagar el labor? Si se jode. Si salió Dios. malo, a ver qué pasó, o no dio la garantía. No, señores, por eso deben de estudiar primero y hablar con el cliente y usar la lógica. Se le dice al cliente, ok, consígueme el motor usado. ¿Cuánto vas a cambiar? ¿Cuánto vas a cobrar por cambiarlo en este caso, en este vehículo? Bueno, en este vehículo por cambiar el motor te voy a cobrar $800 mínimo más stops, cosas que se puedan dañar. Antifreeze, aceite, bujías, cables, conectores quebrados, todo. ¿Estás de acuerdo? Fírmale. Sí, estoy de acuerdo, ok. 800 más cosas que se rompan, está bien. ¿Quién da la garantía? Yo no doy la garantía. La garantía la da la persona que te lo vendió. ¿Cuánto de garantía? 3 meses, 6 meses, un año. Bueno, si antes de que se cumpla la garantía tu motor se daña, yo te voy a volver a cobrar. O sea, ahora ya van a ser 1,600 más cosas que se vuelvan a romper. Le voy a poner 2,000 para no exagerar en total. Pues yo mejor me gasto $3,000 y hago uno reconstruido nuevo. Queda nuevo todo. Así es de que yo nada más se los dejo por ahí de tarea. Así, señores, pues cada quien tiene sus opiniones personales diferentes. Otros dicen, yo no me quiebro la cabeza. Pues eso es hablando del cliente. Uno, como sabe el oficio, pues jamás vamos a optar por un motor usado. Jamás, jamás. Eso es lo que menos queremos. Porque entonces, si optamos por eso, ya nos estamos volviendo unos simples cambiapiezas. Este motor llega a un shop. Y el del shop le dice, ¿sabes qué? Tiene ceros de compresión en un pistón, 2 pistones. Ese motor no sirve. Ya espanto al cliente. ¿Sabes qué? Dame opciones. Bueno, hay 2 opciones. Si lo reconstruyes te sale tanto, pero muchas veces el del shop quiere trabajo rápido. Son mecánicos cambiapiezas que quieren trabajos rápidos, que no se la quieren quebrar, así como nosotros que estamos estudiando el caso poco a poco para llevárselos a ustedes. Y dice, ¿sabes qué? Yo te recomiendo mejor que lo cambies. Entonces volvemos a lo mismo, son motores con las mismas millas, con los mismos problemas. Si te duró lo que la garantía dices perfecto, y si no, pues hay que estar pagando para que lo cambien. Así que la decisión la tienen ustedes, señores, yo no. Ustedes son los clientes, ustedes son los que van a pagar. Nosotros hacemos lo que el cliente ordena, todo el tiempo lo que el cliente ordena, pero se le dan opciones y consejos. Así que, bueno, guys, vamos a remover esa cabeza y vamos a hacer eso. Ok, guys, pues ya se removió la cabeza. Vamos a darle aquí una mirada a la cabeza, cómo está saliendo. Al parecer, pues luce bien. Luce un poco, pues sucia, normal del carbón. Ok. Así que el pistón es el de hasta atrás, el que está dañado, que es este. El donde está marcando el misfire. Ok. Así que vamos a revisar ahora lo que... Ok, ya se removió aquí la cabeza. Tenemos el pistón número 8. Está en punto muerto superior. Ahí se alcanza a apreciar. Entonces, lo que voy a hacer yo va a ser tratarlo de mover hacia los lados, porque al parecer que tiene un poquito de juego. Así que voy a tratar de enfocar la cámara a ese pistón. Ok. Ok. Ahí está. Se siente un pequeño movimiento ligero. Ok, guys, una vez que se removió la cabeza, pues bueno,
se tiene que mandar al machine shop a que se inspeccione, a que se le hagan pruebas rigurosas, como por ejemplo la prueba de que si los resortes tienen buena tensión, o sea, buena, se puede decir que todavía tengan pues una buena calidad de tensión, que hagan buena presión, y también que se le haga la prueba a la cabeza de pues de que no esté craqueada, de que no esté doblada, las válvulas que estén bien, que los asientos no estén mal, o sea, todo eso le va a pertenecer al Machine Shop, guys. Yo ahorita, pues ustedes saben que aquí no tengo mucho tiempo ya para estar haciendo yo las pruebas así rápido. Yo me quito esto de encima para evitar perder más tiempo. Esto a mí me urge que salga. Ya la cabeza pues ya está fuera, lo bueno. Así que el resto se lo dejo yo al Machine Shop. Muchas veces uno quisiera hacer todo, no se puede, no hay tiempo, no hay herramientas, etcétera, etcétera, etcétera. Y pues bueno, guys, yo la voy a llevar al Machine Shop y dependiendo lo que el Machine Shop me diga a mí, pues es como vamos a proseguir. Pero si no encontrase nada, absolutamente nada, el Machine Shop, pues yo voy a tener que pues a tener que desarmar abajo, quitar pistón para ver si los anillos no están quebrados, si el pistón no está quebrado, algo, no sé, porque eso de que da cero de compresión no es bueno, eso no está bien, no me da ni 10 ni 20 ni 90 ni 100, me está dando cero de compresión, cero, como si tuviera un agujero esta cosa. Así que yo le he echado 100% la culpa a los lifters, pero ya los lifters pues también los voy a tener que comprar y reemplazar todos los lifters. Los voy a reemplazar y obviamente los voy a inspeccionar visualmente, pero estos motores tienen esa fama de que los lifters se dañan mucho. Así que yo los voy a cambiar, guys. Yo no quiero ya estar experimentando, no tengo el tiempo, vuelvo a repetir. Muchos empezarán ahí con que, oh, yo hubiera revisado, yo hubiera esto, yo hubiera así, pero lo hubiera no existe, guys. Y ese hubiera yo no lo tengo aquí presente, ni a mi mano, ni a mi disposición. A mí me urge sacar este mueble, como luego dicen. Y ya saben mi lema, guys, cada quien trabaja como puede. Cada quien trabaja como se acomode. Estos videos que yo subo simplemente son de mis experiencias. Si les sirve a alguien, perfecto. Si no les sirve, también perfecto que no les sirva. Así que yo sé que ustedes tienen muchísima experiencia, mucha más que yo. Son quizás más profesionales que yo, quizás son mecánicos de 20, 30 años más que yo de experiencia y pues yo no les voy a enseñar este jale. Pero sí va a quedar aquí como una prueba para para la nueva generación, los nuevos técnicos o mecánicos que se estén formando y pues simplemente que les sirva de experiencia ese tipo de diagnósticos que yo hago. Yo no pretendo educarlos, eso depende de ustedes. La educación tampoco va a llegar a la puerta de su casa y les va a tocar la puerta y les va a decir, oiga, yo soy educación y te quiero educar, así que órale. No, señores, ustedes la buscan, eso de la sabiduría, conocimiento. Así que pues bueno, guys, voy a mandar esa cabeza al Machine Shop y vemos a ver qué pasa.